Ua tsaug rau sawv daws lub sij hawm uas nej koom tes nrog kuv thiab. Ok, lub sij hawm ntawm no ces kuv coj peb mus kawm Vajtswv txoj lus thaj tsam li 20 los 25 nas this txog peb txoj kev ntawm peb tus Tswv. Peb lub ntsiab lus peb kawm hmo no los yog qhov topic peb kawm hmo no hais tias lub siab tshiab. Yog peb muaj lub siab tshiab lawm ces peb thiaj muaj txoj kev xav tshiab no yom. Yog li lub siab tshiab ntawd thiab tus ntsuj plig ntawd ces muab hais ces nws yog ib yam nkaus na. Lub siab tshiab txoj kev xav tshiab, yog peb tsis ua peb lub neej rau ntawm peb tus Tswv tiag tiag peb yeej tsis muaj lub siab tshiab na, thiab peb yeej tsis muaj txoj kev xav tshiab. Nco ntsoov, yog thaum peb muaj txoj kev xav tshiab lawm ces peb lub siab tshiab thiaj tawm los thiab. Thaum peb muaj lub siab tshiab txoj kev xav tshiab thiaj tawm los thiab no yom. Yog li ntawd mas yog koj tsis hloov koj tus kheej lub neej ces koj yeej tsis tau tus ntsuj plig ib zaug li na. Koj tsis kub siab lug tiag tiag ces txawm mus tsawg zaus los koj yeej tsis tau li na. Ua neej nyob ces peb, Vajtswv yeej pub peb ib yam nkaus tab sis qhov tseeb no yog yus tus kheej na yom. Yog yus qhib siab rau Vajtswv npaum li cas ces yus tau npaum li ntawd xwb. Yog yus tsis qhib siab los qhov no yus kuj tsis tau thiab xwb no yom. Mas peb tus Vajtswv mas nws zoo kawg nkaus li. Yog lub ntsiab lus hnub no, lub taub hau lus tias lub siab tshiab, tus ntsuj plig tshiab no nco ntsoov li ntawd na. Txhais tau tias tus ntsuj plig peb yuav tau tam sim no peb yeej muaj peb tug ntsuj plig nyob peb lub cev lawm, tab sis tus peb yuav tau tam sim no yog tus uas Vajtswv muab peb rau rau hauv nws, nws muab nws tso rau peb lub siab. Tus ntawd yog Tswv Yexus nyob rau Kalatias tshooj 4 nqe 6. Nws yog Tswv Yexus tus ntsuj plig na, ok. Ces peb mus saib nyob rau hauv npe ntawv Ixakees tshooj 36 nqe 26 thiab 27 seb Vajtswv txoj lus qhia li cas thiab yog peb thiaj paub. Nws qhia li no: Yog kuv muab lub siab tshiab thiab txoj kev xav tshiab rau nej, kuv yuav muab nej lub siab uas tawv li lub pob zeb rho pov tseg, thiab muab lub siab uas mloog lus tso rau nej. Yog tias peb tsis muab peb tus kheej no fij rau peb tus Tswv tiag tiag, muaj lub txoj kev ntseeg, muaj txoj kev cia siab, muaj txoj kev uas vam khom tiag tiag, ces peb yeej tsis tau lub siab tshiab na, rau qhov Vajtswv tsis muab lub siab tshiab rau peb na. Ces peb tseem coj peb lub siab qub, ces peb coj los peb qhov qub, ces qhov peb uas yuav vam txoj kev cawm dim yeej tsis tau thiab na yom. Tab sis yog peb cia siab rau tus Tswv, peb lub siab qaug lais rau tus Tswv tiag tiag na, muaj kev ntseeg tiag tiag lawm ces tus Tswv muab peb hloov na. Mas nws muab peb lub siab qub rho pov tseg, muab siab tshiab rau hauv, txhais tau tias nws muab tus ntsuj plig tshiab los tso rau peb, los yog muab peb rau ntawm tus ntsuj plig dawb huv. Ces peb lub siab qub thiaj tsis muaj, lub siab tawv tawv uas nyaum nyaum uas thuam thuam li ub li no, khav theeb khav txiv thiaj tsis muaj, peb thiaj muaj lub siab mos siab muag siab dawb siab zoo uas hlub txog lwm leej lwm tus, khuv leej txog cov uas txom nyem thiab cov uas tsis muaj tug hlub tug tshua. Twb yog li no, mas yog tias peb tsis muaj lub siab tshiab ces peb yeej siab pob zeb txhua tus yeej muaj ib yam nkaus na. Nej pom los? Nyob rau nqe 27 nws thiaj hais tias, kuv yuav muab kuv tus ntsuj plig tso rau hauv nej, kom nej coj tau raws li kuv txoj kev cai thiab ceev tau kuv tej lus sam hwm ne. Tus yuav muab peb, muab tus ntsuj plig tso rau hauv peb lub siab ntawd nws yog Tswv Yexus. Yog thaum peb muab nws tus ntsuj plig nyob nws hauv peb lub siab no, nws muab tso peb lub siab lawm ces peb thiaj ntseeg nws txoj lus thiab peb thiaj ntseeg qhov uas tus Tswv Yexus hais thiab tej lus nyob hauv txoj lus peb thiaj ntseeg tias muaj tiag. Yog thaum peb tsis tau muaj tus ntsuj plig no nyob peb lub siab mas peb tsis ntseeg na. Peb tsuas tias ua xib hwb tej laus muaj thiab no xwb na. Ho peb ntseeg tiag tiag tsis muaj li na, vim qhov peb twb tsis paub, peb twb tsis pom, twb tsis paub ne yom. Tsis hnov dab tsi li ne, ces koj cas ntseeg? Zoo li koj mus kawm ntawv xwb ces koj ua ib yam li kawm ntawv xwb no na. Tab sis thaum uas Vajtswv muab tus ntsuj plig tso rau peb lub siab lawm mas thaum ntawd peb txawv lawm qhov kawm ntawv na. Kom nej paub na, nws tsis yog li ntawd lawm. Rau qhov tus ntsuj plig no muaj peev xwm ua tau rau koj quaj koj los kua muag tau, muaj peev xwm ua rau koj paub txhua yam uas koj tau yuam kev thaum koj tseem yau yau los txog niaj hnub nim no, thiab qhov kev uas Vajtswv hlub koj los yav tom ntej koj muaj peev xwm paub tag tib si yog nws pub koj paub. Qhov no thiaj tseem ceeb rau peb tiam neej tam sim no peb nyob, yog peb tsis muaj tus ntsuj plig ces tsis muaj qab hau rau peb na. Kuv hais tus ntsuj plig ntawm no yog tus uas yog Tswv Yexus tus ntsuj plig nyob Kalatias tshooj 4 nqe 6. Es Vajtswv tias kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias Apa, txhais tias txiv no. Kuv tham txog tus ntsuj plig ntawm no. Tus ntawm no yog Tswv Yexus tus ntsuj plig. Thaum uas koj thiab kuv peb muaj tus ntsuj plig no lawm mas kom peb paub tias lub hauv paus txoj sia peb twb tau lawm. Yog li ntawd mas peb lub neej thiaj hloov thiaj tsis zoo li neeg ntiaj teb txoj kev xav. Peb hais lus thiaj tsis hum peb kwv peb tij peb niam peb txiv peb phooj peb ywg, vim rau qhov peb hais cov lus ntawd yog cov lus lawv tsis tau paub tsis tau pom tsis tau hnov dua. Peb lub siab xav qhov txawv uas tsis zoo li qhov qub uas lawv thiab peb sib to taub lawm, peb xav mus deb dua li lawv ntau pua phav mais ua ntej. Ces lawv caum tsis cuag ces thaum lawv hais lawv cov lus tuaj ces zoo li koj twb paub tag lawm tab sis koj hais koj cov lawv tsis nkag siab ces thaum ib tug neeg thiab yus hais lus tsis sib nkag siab ces yeej tsis sib haum na. Nej pom los? Txawm yog niam txiv los ib yam, kwv tij los ib yam, nus muag los ib yam, viv ncaus los ib yam na. Coob leej ntau tus tias ob thaum hais tsis haum no ces cas peb tau twb tias tau ntsuj plig no cas ntxim tias peb tau ntsuj plig mas yuav haum txhua tus, cas peb tau ntsuj plig cas uas ho nyob tsis tau kwv tij thiab tej nus muag ho tsis sib hlub ho tsis sib raug zoo. Tej niam txiv tsis sib raug zoo lawm, ntshe tsis yog tus ntsuj plig tseeb pob tus ntawd ntsuj plig cuav, tab sis qhov no yog nej yuam kev na. Yog koj tau tus ntsuj plig cuav mas nws tsis yog li ntawd, kuv qhia rau nej. Tus ntsuj plig cuav mas cem neeg thiab khav theeb khav txiv, ib sij pom ub ib sij pom no mas yog ntsuj plig cuav na. Nws pom tab sis mas tsis tshwm sim os. Ho tus ntsuj plig kuv hais ntawm no mas nws tsis yog li ntawd. Nws muaj lub siab dawb siab zoo siab mos siab muag. Nws pom neeg txom nyem nws hlub, nws pom cov neeg tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo nws pab, nws muaj lub siab mos siab muag tsis khuv xim nyiaj txiag tsis khuv xim dag zog. Nws hais lus nws tsis yog hais cov lus uas tawm tsam tib neeg li lawm, nws hais cov lus uas khuv leej tib neeg xwb. Nej pom los? Nws tsis nyiam tsav hwj chim lawm no, nws txo hwj chim, nws nyiam kev hlub, nws tsis nyiam kev ntxub lawm no. Qhov no los yog qhov uas ua rau yus thiab yus cov txheeb ze nyob tsis haum. Tej zaum lawv twb tsis nyiam tus tod tab sis mas thaum koj kuj tsis nyiam tib yam nkaus, tab sis thaum Vajtswv muab koj rau tus ntsuj plig dawb huv ces koj cia li zam txim rau koj tus yeeb ncuab lawm. Ces npaj no koj tus kwv tij no los koj tus viv ncaus los koj tus neej tsa los sis koj tus txiv los koj tus poj niam no tias ua cas thaum twb ua rau koj li no thiab cas zaum no koj tseem tsis tuaj kuv tog, koj tseem tuaj tus tod tog lawm thiab koj tseem hais li ko thiab. Yog peb ua li ntawd rau nws, nws twb tsis kam ne, nws twb tsis nyiam ne. Yog li ko mas koj tuaj nws tog ces yus tus txheeb ze nws thiab yus ua yeeb ncuab thiab. Txawm nws hais ntawd los yus tias zam txim xwb mas, yog koj zam koj zam koj, kuv tsis zam ces nws thiab koj zoo li uas daim taws tab tom tib taus rau es cia li muaj kab pleb li. Nej pom los? Yog li Tswv Yexus thiaj qhia tias yog nej coj li neeg ntiaj teb coj ces neeg ntiaj teb yuav nyiam nej yuav hlub nej na. Tab sis nej coj li kuv cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej coj lawm ces neeg ntiaj teb yuav ntxub nej thiab lawv tsim txom nej, rau qhov kuv twb xaiv nej tawm lub ntiaj teb no lawm no. Ces koj txoj kev xav thiaj tsis zoo li koj tus txheeb ze no txoj kev xav lawm no na. Amen. Es kom peb paub tej no kom meej meej peb thiaj tsis yuam kev. Thaum peb pom ib qho zoo li no lawm peb thiaj paub tias tus no txawv lawm, tus no raug yug dua tshiab lawm, los ntawm Tswv Yexus lawm tiag. Ces peb mus saib Paj Lug tshooj 17 nqe 9 seb nws hais li cas. Yog koj xav kom ib tug neeg nyiam koj thaum lawv ua txhaum rau koj, koj yuav tsum zam txim rau lawv. Tus uas pheej cim ntsoov luag tej kev txhaum rau nruab siab yuav tu txoj kev phooj ywg. Nco ntsoov os. Yog li mas thaum peb tsis zam, peb cia li zam txim es cia li ua raws txoj lus no lawm ces tus neeg uas nws tsis muaj kev zam txim thiab koj nyob tsis tau ua ke lawm. Rau qhov koj twb paub tias yog koj tsis zam txim rau tus uas txhaum rau koj ces nws thiab yus tsis muaj hnub ua tau phooj ywg. Ces koj zam txim raws li Vajtswv txoj lus qhia, tab sis koj tus phooj ywg los koj tus txheeb ze no tsis kam zam txim, ces thaum no ces nws cia muab koj suav los rau tus uas koj zam txim ntawd lawm thiab. Es qhov no qhov yog qhov peb cov neeg ntiaj teb yuam kev thiab peb uas tsis nkag siab na. Ces peb mus saib nyob rau phau Ntawv Nkauj tshooj 51 nqe 9 thiab 10 na. Thov koj tsis txhob saib tej kev, koj tsis txhob saib kuv tej kev txhaum, thov tshem kuv tej kev phem kev qias huv tib si mus. Yog thaum peb muaj tus Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob peb lub siab lawm mas peb thov kom Vajtswv tshem peb tej kev txhaum, thov kom nws muab peb tej kev txhaum thiab kev phem kev qias no tshem tawm ntawm peb tus kheej mus huv tib si. Peb paub ntshai Vajtswv, peb tsis ntshai dab lawm tab peb ntshai Vajtswv lawm. Yog thaum peb tsis ntshai dab peb ntshai Vajtswv mas nws txawv tshaj li thaum peb ntshai dab es peb tsis ntshai Vajtswv na. Nej pom los? Nyob rau nqe 10 tias, Au Vajtswv, thov koj ib lub siab uas dawb huv rau hauv kuv, thiab thov muab ib lub siab tshiab uas ncaj ncees rau hauv kuv. Thaum yus muaj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los mas yus paub thov kom Vajtswv muab tsim dua ib lub siab tshiab thiab lub siab ncaj ncees dawb huv tso rau hauv yus lawm, es txhob cia yus siv yus lub niag siab qub no. Lub siab qub uas tsis zam txim rau leej twg li na, muab ntawd rho tawm lawm ces nws muab lub siab uas nim no dawb huv thiab lub siab zoo ruaj khov ntawd tso rau hauv yus. Nej pom los? Los sis nej tseem ntseeg tsis tau tias Tswv Yexus ua tsis tau no mas? Zaum no peb mus saib nyob rau Kev cai tshooj 6 nqe 5 thiab 6 na. Nej yuav tsum hlub tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, thiab kawg nej tus dag tus zog. Koj puas tau hlub li ntawd? Koj puas tau hlub tus Vajtswv kuv tham ntawm no, tus Tswv Yexus Khetos ntawm no, tus Ntsuj Plig Dawb Huv ntawm no na? Lawv peb tug neeg tib tug xwb, koj puas tau hlub koj tus Tswv uas yog koj tus Tswv niaj hnub hlub koj, pab koj, cawm koj, npo koj, ua koj txoj hau kev, ua koj luag, nrog koj nyob, nrog koj so, nrog koj pw, nrog koj zaum, nrog koj nyob ua ke ntawd na? Koj puas tau hlub nws kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv na? Yog hnub no koj tseem tsis tau hlub, kav tsij hlub na. Tus no yog koj tus Vajtswv ntag. Tus no tus Vajtswv kws dawb huv uas tsis muaj ib tug vaj tswv zoo li nws, tsuas nws tib tug nws yog tus tsim ntuj tsim teb tsim ib puas tsav yam, me xyoob me ntoo me kab me ntsaum me nas me noog me tsiaj me txhu me dej hluav taws me av, txhua yam yog nws tsim. Ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tiv yog nws tsim tag nrho tib si. Kuv tham yog tus Vajtswv ntawm no na. Tus uas txoj lus sau tias nws yog tus Alpha tus Omega, tus nyob thaum pib txog nim no txog thaum xaus zoo li qub no. Tus Vajtswv kuv tham ntawm no tus tsis txawj tuag, tus Vajtswv kuv tham no tus tsis txawj mob, tus Vajtswv kuv tham no tus tsis tsaug leeg, tus Vajtswv kuv tham no tsis tsaug zog, tus Vajtswv kuv tham no ib lub sij hawm nyob tau txhua txhia qhov. Amen. Es kom nej paub, nyob rau nqe 6, yuav tsum nco ntsoov tej lus uas kuv muab cob rau nej hnub no. Nej txhua tus tuaj hauv no nyob hauv xov tooj cua hauv Zoom, nej tsum nco ntsoov cov lus uas kuv tab tom qhia tab tom cob rau nej hnub no. Ib yam li thaum ub Mauxes cob cov lus uas tseem ceeb ntawm no rau nws haiv neeg Ixayees thiab, uas yog haiv neeg uas ntseeg Vajtswv. Es tsoom kwv tij phooj ywg cov hlub thiab tshua los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, hnub no los nej yuav tsum tau nco ntsoov ib yam nkaus. Qhov ntawm no thiaj yog qhov pab tau koj tau kuv tau nej tau peb los nyob ze ntawm peb tus Tswv Yexus tiag tiag. Thaum lub ntiaj teb no xaus ntawm koj ntawm kuv txhais tau hais tias koj thiab kuv txoj sia tu los peb muaj kev cia siab rau yav tom ntej ntawm peb sab ntsuj plig yuav tsis tuag thiab tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis. Amen. Zaum no peb mus saib nyob rau Mathais tshooj 5 nqe 8 saib hais li cas. Cov uas muaj lub siab dawb thiab siab huv, cov ntawd muaj kev zoo siab, rau qhov lawv yuav pom Vajtswv. Nej pom los? Yog koj yog kuv yog nej yog peb xav pom Vajtswv tiag, peb tsum muaj lub siab dawb siab zoo ib yam li Tswv Yexus qhia ntawm no mas peb thiaj yuav pom Vajtswv. Yog koj yog kuv yog nej yog peb tsis muaj lub siab dawb siab zoo no ces txawm yuav ntseeg Vajtswv npaum li cas los peb twb tsis ua li nws txoj lus qhia ne, ces peb yeej tsis muaj hnub pom Vajtswv ib zaug li. Txoj lus qhia nyob qhov twg? Tswv Yexus txoj lus qhia nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, Malakaus tshooj 16 nqe 15 16 17 18. Nyob rau hauv Lukas tshooj 3 nqe 16 17, nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16, nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6. Nej nco ntsoov tej ntawm no ces yog cov uas Tswv Yexus tej lus nkaw lus sam hwm lus cog tseg. Yog koj xav pom Vajtswv tiag, koj tsum tau mus nyob cov lus ntawm no kom nyob rau koj lub siab, koj tsum ua kom tau cov ntawm no, nrhiav kom tau cov ntawm no los pab koj. Koj kuv nej thiab peb thiaj yuav dim tau rau Vajtswv lub teb chaws. Yog li ntawd nyob rau Ixakees tshooj 36 nqe 24 thiab 25 nws thiaj qhia hais tias, kuv yuav coj nej tawm hauv txhua haiv neeg tej teb chaws thiab cov neeg, coj nej rov los nyob hauv lub teb chaws, coj nej rov los nyob uas nyob rau hauv nej lub teb chaws. Peb tau ncaim peb tus Tswv los ntev ntau xyoo ntau tiam heev li lawm. Tab sis yog koj xav rov qab mus nyob rau lub teb chaws uas koj ib txwm nyob ntawd, koj yuav tsum paub hais tias koj yog Vajtswv li koob hmoov. Tus Ntsuj Plig uas nyob hauv koj, hauv kuv, hauv nej, hauv peb lub siab yog Tswv Yexus tus. Lub teb chaws uas koj thiab kuv peb nyob los lawm yog ntuj ceeb tsheej ntag. Koj puas xav rov qab mus nyob? Yog koj xav rov qab mus nyob ces tsum ua li cov lus sam hwm kuv tau hais tas. Ces koj ces kuv nej thiab peb tau mus tib si. Yog tias peb tsis ua ces peb yuav tsis tau mus tib yam nkaus. Nqe 25, kuv yuav muab cov dej uas huv los nchos rau nej kom nej huv. Kuv yuav rhuav nej ntawm nej tej mlom thiab txhua yam uas ua rau nej tsis huv tawm. Koj puas xav huv xwb? Koj kuv nej thiab peb hnub no peb puas xav huv mas? Yog peb xav huv ces los cuag tus Tswv ntawm no, ces nws yuav ua kom peb dawb huv na. Nws yuav ntxuav peb, nws yuav muab dej nchos rau peb, ntxuav peb, rho peb tawm ntawm txoj kev tsis huv uas peb tau ua dab toj dab qhev es tau los pe dab pe mlom ntawd tawm tib si. Qhov ntawd yog qhov koj yuav tau ua, kuv yuav tau ua, nej thiab peb yuav tau ua. Yog koj hlub koj tus Tswv tiag, thiab koj xav mus nyob lub teb chaws koj los, kuv nej thiab peb tus twg xav mus yuav tsum tau ua na. Ces peb mus saib nyob rau hauv Yaxayas tshooj 6 nqe 8 thiab 9. Ces kuv hnov tus Tswv hais tias, kuv yuav txib leej twg mus, leej twg yuav ua tus sawv peb cev mus? Kuv thiaj teb hais tias, kuv nyob ntawm no, thov txib kuv mus. Qhov no yog tham txog thaum Vajtswv tau tham tias yuav txib leej twg mus tshaj txoj moo zoo rau cov niag neeg tawv ncauj tawv tsaig uas neeg caum viab ntawd. Yog li hais rau Yaxayas hnov ces Yaxayas thiaj tias kuv nyob ntawm no txib kuv mus. Nej pom los? Yaxayas thiaj sau tseg qhov ntawm no. Ib yam hnub no kuv qhia rau nej tib yam nkaus. Nqe 9, yog li ntawd, nws thiaj hais rau kuv tias, koj cia li mus thiab hais rau cov pej xeem sawv daws li no, nej mloog tas mloog thiab los nej yeej yuav tsis to taub, nej saib tas saib thiab los nej yuav tsis paub li ne. Niaj hnub nim no zoo ib yam nkaus li no. Txawm yog Vajtswv hais rau kuv es kuv los ua tes hauj lwm tau neeb tau ze 17 xyoo rau xyoo no na, los kuv hais tas hais thiab nej yeej tsis to taub. Kuv qhia kom nej saib tas saib thiab nej yeej tsis paub li. Yog leej twg ntsaws nej lub qhov ntsej lawm no, kom nej thiab peb to taub li ntawd na. Yog tias mus es qhia Vajtswv txoj lus npaum cas los yus tsis to taub, hais npaum cas los tsis hnov, yus li yus tsis nkag siab, yuav tsum tau thov Vajtswv tshem tawm nws dab ntxwg nyoog uas ntsaws yus lub qhov ntsej, ntsaws yus, thaiv yus lub qhov muag, muab yus lub qhov ncauj nim no lo lawm na. Tawm yus thiaj li hnov na. Cov ntseeg thaum ub yeej raug tib yam li no. Es kom nej paub, nej qhia tas qhia thiab tias ntsuj plig mas yeej nyob hauv Vajtswv txoj lus, hauv lus txawv txawv los nyob Vajtswv txoj lus, rau hauv hluav taws los nyob Vajtswv txoj lus, tab sis lawv tsis paub, lawv tsis pom, lawv tsis hnov li na. Kuv twb qhia los tau 17 xyoo lawm. Cov tsawg hnov, cov uas neeg ntiaj teb suav tias ruam, mas cov ntawd hnov na thiab cov ntawd paub na. Ho cov neeg ntiaj teb suav tias ntse mas lawv tsis paub, lawv tsis hnov li na, lawv tsis quav ntsej li na. Ntshe lawv tseem xav tias tej no tsis muaj nuj nqis dab tsi li na. Yuav mus hais lus txawv txawv no txaj muag dhau hwv lawm no na. Nej pom los? Niaj hnub no peb cov Hmoob yog nyob qhov no. Zaum no kuv coj peb rov qab los nkag rau Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 1 Petus tshooj 1 nqe 13 txog 16 na. Nws hais li no: Yog li ntawd nej yuav tsum npaj nej lub siab kom txhij, yuav tsum ceev faj thiab cia siab ntsoov rau Vajtswv txoj hmoov, txoj kev hlub uas nws yuav muab rau nej thaum Yexus Khetos rov qab los. Peb yuav tsum paub tias muaj kev ntseeg, muaj kev hlub, muaj kev ntseeg, muaj kev cia siab na. Mas thaum Tswv Yexus rov qab los lawm mas nws yuav muab rau peb, mas peb yuav tsum paub tias nws muab yam twg no. Yog peb tsis muaj kev hlub, tsis muaj kev ntseeg, tsis muaj kev cia siab ces peb yeej tsis tau yam khoom ntawm no thiab no. Nws muaj rau yam nws muab pub rau peb na. Yog hnub Tswv Yexus rov qab los, qhov peb twb muaj kev hlub, peb muaj kev ntseeg, ces txoj kev cia siab yuav tawm tuaj na. Kev cia siab yog dab tsi? Kev cia siab yog peb yuav tau lub mom kub, tau cev khaub ncaws dawb, tau txoj sia ntawm neeg ib txhis, tau lub chim ci ntsa iab, tau haus tus dej cawm txoj sia, haus tas tsis paub ploj tsis paub tuag, tau noj tsob txiv ib xyoo tag 12 phaum paj txiv 12 phaum txiv, noj tas yuav tsis txawj laus tsis txawj hluas, yuav zoo nkauj zoo nraug. Yam xya ntawd yog Vajtswv yuav muab koj tsa, kuv tsa, nej thiab peb tsa ua tus vaj ntxwv, ib tug vaj ntxwv kav ntuj ceeb tsheej. Nej pom los? Qhov ntawd yog qhov xya. Lub ntiaj teb Vajtswv los tsim tau rau hnub tiav tag nrho, hnub xya Vajtswv los foom koob hmoov los so. Peb los tib yam nkaus. Yog peb ua muaj xya rau yam peb tau, yam xya yog peb so los nyob lawm thiab xwb tiag. Nej pom los? Yog nej tsis, leej twg tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv, kuv tham ntawm no nej yuav tsis paub, nej tsis nkag siab, nej yuav tsis pom tsis hnov li na. Mas nej tsis paub mob siab los ntseeg tiag tiag li. Tab sis yog tias kuv piav li no es nej muaj kev cia siab, kev ntseeg, kev vam khom rau yav tom ntej ces nej muaj tus Ntsuj Plig nyob hauv nej lub siab lawm na. Nqi 16, nqi 14 na, thov txim na. Yuav tsum mloog Vajtswv lus thiab tsis txhob ua raws li nej lub siab, nej lub siab ntshaw ua. Yog li yav tas los thaum nej tseem tsis tau paub Vajtswv, peb txhua tus tuaj ntawm no peb txhob ua li peb lub siab uas yav tas los peb tsis tau paub Vajtswv peb ua na, es peb ntshaw peb ua xwb na. Tab sis peb yuav tsum ua li uas Vajtswv muab lub siab tshiab rau peb, li tus Ntsuj Plig coj peb ua na, mas peb thiaj tau. Nqi 15, Vajtswv tus uas tau hu nej, nws yog tus uas dawb huv, yog li ntawd nej yuav tsum dawb huv nyob rau hauv txhua yam uas nej ua. Peb tus Vajtswv kuv tham ntawm no yog tus kws dawb huv tshaj plaws, yog li ntawd mas txhua yam kom peb yuav xav tau li nws qhov cov lus sam hwm thiab lus nkaus tseg mas peb yuav tsum dawb huv. Koj, kuv, nej thiab peb yuav tsum dawb huv na. Nqi 16, Vajtswv txoj lus hais tias, nej yuav tsum dawb huv rau qhov kuv yog tus dawb huv. Rau qhov peb yuav tsum dawb huv rau qhov peb tus Tswv ntawm no tus dawb huv. Yog koj xav mus, koj xav pom nws, xav rov qab mus tsev, xav mus lub teb chaws koj los, ces kav tsij dawb huv xwb na. Amen. Tsis hais koj, kuv, nej thiab peb sawv daws. Peb mus saib nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 20 thiab 21 seb hais li cas. Cov kwv tij, nej tsis txhob xav li tej me nyuam yaus xav, hais tias kev txhaum ces nej ua li tej me nyuam yaus uas tsis paub dab tsi. Tiam sis hais txog tej kev xav ces nej yuav tsum xav li tej neeg laus xav. Peb yog ib co ntseeg Vajtswv, ntseeg tus Tswv kws dawb huv ntawm no. Peb txhob xav li me nyuam yaus xav tias, kuv xav ua los ua, kuv tsis xav ua los kuv kav liam, kuv xav mloog los mloog, tsis xav mloog los kav liam, kuv xav no pe hawm Vajtswv los pe, tsis pe los kav liam. Peb txhob ua li no. Peb yuav tsum xyuas seb qhov twg tseem ceeb peb tau ua qhov ntawd ib qho zuj zus tuaj, kom nws tes hauj lwm tiav. Tsoom kwv tij phooj ywg cov hlub thiab tshua los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, ua tiag tiag na. Nyob nqe 21 nws hais li no: Nyob hauv Vajtswv tej lus tau sau tseg hais tias, tus Tswv hais tias, kuv yuav siv lwm haiv neeg tej lus los hais rau kuv cov neeg. Kuv yuav siv lwm haiv neeg tej qhov ncauj hais lus, txawm li ntawd los kuv haiv neeg yuav tsis mloog kuv tej lus. Puas yog? Nej yog Hmoob, peb yog Hmoob, peb mus hais Vajtswv txoj lus rau neeg Amelikas, lwm haiv neeg, Neeg Suav, neeg Thaib, neeg Nplog, tej zaum lawv tsis ntseeg peb thiab os. Mus hais cov Ixayees lawv tsis ntseeg peb thiab os. Niaj hnub nim no txhua haiv neeg yog mus txog tim teb chaws Ixayees nej mus qhia Vajtswv txoj lus rau lawv mas lawv thuam nej na, lawv tsis ntseeg nej qhov Vaj Lug Kub no ntag lauj. Vaj Xwm siv nej mus hais lawv tab sis mas lawv thuam nej. Nej mus hais lus txawv txawv mas lawv qog nej luj leg, lawv nto qaub ncaug nrov phiv. Lawv hais li cas? Lawv hais tias peb yog cov uas txoj lus no tawm ntawm peb los na, nej tsis tuaj qhia peb dab tsi, peb yog lub hauv paus txoj lus na, lawv khav li no na. Vajtswv thiaj tias txawm yog siv lwm haiv neeg los hais los lawv yeej hais Vajtswv tej lus los lawv yeej tsis mloog. Nej pom los? Tej no tshwm sim lawm lauj cov kwv tij, cov nkauj cov muam uas Yexus hlub. Es peb hais tias txoj lus puas tseem ceeb mas tseem ceeb heev li na. Zaum no peb mus saib hauv Npeedaws Loos tshooj 12 nqe 2 na, seb nws hais li cas. Tsis txhob ua nej lub neej raws li lub ntiaj teb no tus qauv, tiam sis cia li Vajtswv muab nej hloov dua tshiab, uas yog hloov nej txoj kev xav, kom nej muaj peev xwm paub tau Vajtswv tus dej siab hais tias dab tsi zoo, dab tsi haum nws siab, thiab dab tsi yog qhov uas zoo tshaj plaws. Tsis hais koj hais kuv hais nej hais peb, yuav tsum cia tus Tswv hloov peb lub siab kom nws muab tus qauv uas txoj kev zoo ntawd tsis yog tus qauv ntiaj teb no ua, tab sis yog tus qauv ntawm peb tus Tswv los rau peb, mas peb thiaj paub ua qhov twg tias yuav haum nws siab, qhov twg yuav zoo tshaj rau nws. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav coj tau peb los ua tej ntawm no, rau qhov Vajtswv txoj lus qhia tias neeg ntiaj teb lub siab thiab Vajtswv txoj kev xav mas deb tshaj lub ntuj thiab daim av, txhais tau tias peb tsis muaj hnub paub Vajtswv txoj kev xav, tab sis Vajtswv tus Ntsuj Plig tib tug thiaj paub Vajtswv txoj kev xav no na. Ces yog li ntawd koj kuv nej thiab peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob peb lub siab lawm ces peb yuav paub Vajtswv txoj kev xav, peb thiaj ua haum nws siab thiab ua haum raws li nws pom zoo na. Yog li ntawd kuv thiaj nqua hu kom peb sawv daws tsum tau raus nws tus Ntsuj Plig dawb huv thiab hluav taws hais lus txawv txawv. Peb lub neej thiaj hloov, peb thiaj hlub kwv tij zej zog ib yam peb hlub peb lub cev, peb thiaj hlub peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws mus nws tes hauj lwm ib yam li koj thiab kuv nej peb tuaj hauv Zoom tuaj hauv xov tooj cua no ntag. Twb yog li no, zaum no peb mus saib Npeedaws Loos tshooj 12 nqe 19 na seb txoj lus qhia li cas thiab. Nws tias cov kwv tij, nej tsis txhob ua pauj rau luag, tiam sis cia qhov ntawd rau Vajtswv mam li ua, rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias, kuv yog tus uas ua pauj thiab kuv yog tus uas rau txim, tus Tswv hais li ntawd. Yog li ntawd mas ib tug neeg ua txhaum rau koj es txog hnub no los nim no lees tus Tswv lawm mas koj yuav tsum zam txim rau nws, thiab txog hnub uas nim no koj paub tias nws cem koj, nws thuam koj, nws hais tsis zoo rau koj los koj ntsib nws koj tsum zam txim rau nws hais tias Vajtswv hlub koj, kuv yeej zam txim rau koj. Qhov yuav txiav txim rau nws ntawd yog Vajtswv. Vajtswv thiaj yog tus txiav txim tau, es txhob txiav txim rau nws na. Ok, kom nej nco ntsoov li ntawd. Zaum no peb mus saib Mathais na. Mathais tshooj 5 nqe 44 nws qhia li no: Tiam sis nim no kuv qhia rau nej hais tias, hlub nej cov yeeb ncuab thiab thov Vajtswv pab, thov Vajtswv rau cov uas tsim txom nej. No yog Tswv Yexus hais kiag na. Koj puas ua li ntawd? Es kuv thiab nej thiab peb puas ua li ntawd? Yog peb yog Vajtswv cov me nyuam tiag peb tsum ua li no na. Qhov no haum Vajtswv siab na. 2 Petus tshooj 3 nqe 9 thiaj qhia hais tias, muaj ib txhia xav tias Vajtswv tseem yuav tos ntev nws mam li ua raws li nws tau cog lus tseg. Tiam sis no, tiam sis tsis yog li ntawd, Vajtswv ua siab ntev rau nej, rau qhov nws tsis xav cia ib tug twg puam tsuaj, tiam sis nws xav kom txhua tus tso lawv tej kev txhaum tseg. Kuv qhia ntawm no yog qhia raws txoj lus ntag. Nej txhob xav tias kev txiav txim tsis tau los, yog lwm hnub tus Tswv Yexus los nws mam li los nrog mam txiav txim, tsis yog na. Txoj kev txiav txim twb los nyob rau ntawm peb lawm na. Es seb peb puas yuav lees txim rau tus Tswv kom nws zam peb lub txim kom peb dhau lossis peb yuav cia tsis lees txim txog thaum kawg peb mag. Qhov no yog koj, yog kuv, yog nej, yog peb xav na. Nej puas tau nyeem dua txoj lus tias ib rab taus nyob hauv lawm, cov ntoo uas tsis txi txiv zoo ces tus Tswv yuav muab ntov tag nrho, muab soo uas pov lub cub tawg tsis paub tuag. Ces tus Tswv tseg cov uas txi txiv zoo xwb no, nej puas to taub? Koj puas ntseeg tseeb, koj puas qhia tseeb? Yog koj ntseeg tsis tseeb, koj qhia tsis tseeb, ces koj yog tsob ntoo uas tsis txi txiv zoo, ces thaum kawg rab taus yuav ntov koj mus pov cub tawg ces tsis paub tuag. Rab taus yog kev txiav txim, tsob ntoo ces yog koj, yog kuv, yog nej, yog peb, pov hauv cub tawg ces tsis paub tuag, ces yog ntuj tawg ntag cov kwv tij. Tsob txi txiv zoo yog tsob uas mloog qhov tseeb, ua qhov yog, qhia qhov meej, ces Vajtswv yuav pab, ces yuav tsis tau mus nyob rau hauv lub cub tawg tsis paub tuag, ces yuav tau nyob ntuj ceeb tsheej, yuav dim thiab yuav tau nrog Vajtswv nyob. Qhov no ntag lauj cov kwv tij. 2 Kauleethaus tshooj 5 nqi 10 thiaj qhia yog nqi xaus rau hmo no. Nws qhia li no: Rau qhov peb txhua tus yuav tsum tau mus sawv tab meeg ntawm Yexus Khetos lub rooj txiav txim rau nws taug peb zaj. Peb txhua tus yuav tau txais nqi zog raws li txhua tes hauj lwm uas peb tau ua thaum peb tseem ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis hais tej uas peb ua zoo lossis yog ua phem. Thaum kawg peb txhua tus yuav tau txais koob hmoov, tab sis nyias yuav tau txais raws li qhov nyias ua na. Koj ua zoo ces koj txais zoo, koj ua phem koj txais phem. Vajtswv txoj lus tias yog peb tsis xav mus nyob qhov ntawd, mas peb lub siab yuav tsum ntseeg, lub ncauj yuav tsum lees tiag tiag tias muaj Tswv Yexus Khetos. Ces peb ua nws tes hauj lwm ntag, ua cov vaj lug kub uas puag ta kuv hais ntag, Vajtswv txoj lus ntawd ntag na. Ces peb tsis raug txiav txim, rau qhov Vajtswv suav tias peb ncaj ncees lawm no lauj. Qhov no yog koj, yog kuv, yog nej, yog peb txoj kev txiav txim na ntawm peb tus kheej na. Kuv tsis yuam nej li os. Kuv hais rau ntawd nej ua thiab tsis ua nej hauj lwm. Vim qhov nej mus ntuj ceeb tsheej tsis yog kuv yuav coj tau koj, koj coj tau kuv, tsis muaj leej twg coj tau ib tug coj tau ib tug, tab sis nyias coj nyias txoj hau kev xwb. Qhov no kuv thiaj muab txoj kev ncaj ncees coj los pub rau peb hmo no. Lub siab tshiab ntawd yog muaj ntsuj plig thiaj muaj lub siab tshiab, yog tsis muaj tus ntsuj plig ces yeej tsis tau lub siab tshiab ib zaug li. Ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus. Kuv thov Vajtswv xaus rau qhov no. Me nyuam tus Tswv, ua koj tsaug rau txoj lus. Txhua lo tawm me nyuam lub qhov ncauj los yog koj li, cia mus nkag rau koj cov tub cov ntxhais nyob hauv xov tooj cua nyob hauv ntxuv, kom yuav pab tau lawv los rau koj lub teb chaws. Me nyuam tus Tswv, yam uas tsis yog koj li tawm me nyuam lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom cej hluav txhob pub nkag tus hlub, ua koj tsaug. Es txhua yam txhua tsav no cia Tswv Yexus keeb hlo tau koob meej. Amen. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb. Nej leej twg nkag siab lawm ces nyob twj ywm na. Cov tsis nkag siab lawm tawm los nug kuv tias nqi no nqi no yog hais li cas, koj qhia seb xib fwb, ces kuv yuav qhia qhov ntawd rau nej ntag. Yog kuv qhia tsis tau los kuv yuav nrhiav kom tau rau nej lwm hmo ntag na. Hauv xov tooj cua thiab hauv ntxuv, nej tus twg tawm ua ntej los tau na, cov xav nug kuv na. Es nej txhob muab cov vaj lug kub uas peb tsis kawm hmo no coj los rau kom kuv qhia no ces kuv tsis muaj sij hawm. Cov ntawd mas nej tsum cia lwm zaus lossis nej hu kuv sab nraud thaum tag no los mas kuv tham tau. Ho zaum no mas kuv xav kom nyob cov peb kawm hmo no xwb thiaj pab peb na. Ok. Qhov kws koj tas nyeem tag nyeem thab los tsis tau, seb tag seb thab los tsis tau taub no es, ua li cas ho tsis tau taub qhov nuav na? Vim rau qhov twb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv nws ne. Nws twb tsis lees txais ne, nws twb tsis ntseeg li Tswv Yexus hais Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6 ne, nws twb tsis ntseeg li Tswv Yexus hais nyob rau Malakaus tshooj 16 nqe 15 16 17 18 ne, nws twb tsis ntseeg raws li Tswv Yexus hais Yauhas ua tim khawv nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 ne, nws twb tsis ntseeg raws li Tswv Yexus hais nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 16 ne, nws twb tsis ntseeg li Tswv Yexus hais nyob rau Lukas tshooj 3 nqe 16 17, nws twb tsis ntseeg li Tswv Yexus hais nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 6 ne. Nws ua cas paub, nws ua cas hnov, nws ua cas pom? Vim nws twb tsis muaj Ntsuj Plig nyob hauv nws ne, nws lub qhov ncauj mus kawm tom tsev kawm ntawv los li cas ces los hais li ntawd xwb ne, nws ua cas paub txog seem Ntsuj Plig mas. Paulus thiaj hais ntxiv tias cov uas qhia li no twb tsis paub ces lawv tsis muaj Ntsuj Plig, tsim nyog tham los tham, tsis tsim nyog tham tsis tau lawv tham no na. Vim qhov lawv tsis paub vim lawv tsis muaj Ntsuj Plig na. Ces yog li kom tias Txhais li no li no puab seb qhov lawv puab seb tsis tau nqe puas yog? Twb yog li no ces lawv thiaj saib tus ntsuj plig tsis tseem ceeb no mas. Amen.